Rimchaksoa pilakkon ia gitalgipa video-na, da·alni video-de ian dukni kobor ong·enga ripengrang. Indakemna na·simang video-ko namnikgenchimode channel subscribe ka·bo aro video-ko like ka·e donbo. Na·simangna salantion iano a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko uiate on·angenga. Indakemna hai da·alba an·ching mingsa koborni gimin knae ra·angna. Ian ge·sa Mankacholi Bangalko an·ching South West Garo Hills-ona business ka·na gita pickup ge·sako ra·emna re·bachimna. Pickup ge·sako ra·e re·bamding somoio namgijagipa manderang bobildolrang bike-ko sakgittam aganenga. Sakgittam uko dokpet tangemingna uko halla ka·emingna uko chiringo gale donangaha mo. Indakemna bilongen dukni kobor ripengrang. Na·simangba name dongpabo, sa·tangtangna simsake dongpabo mo. Indake a·gilsakode indaken ong·aigen. Salrang namrojenga aro bang·a a·gilsakni chinrangkoba na·sing nikna gita man·enga mo. Pilak an·ching matburingni gisik ong·gen ine pilakan chu·sokbaengaha. Da·o re·baenggipa June-ni 1 tarikoba an·chingni namgijagipa. Maiko agangen matburingni gisiknoba ikode mamung gualanin dongjajok, namgijagipanoba mamung gualanin dongjajok mo. Ia ong·engjok. Da·o June-ni 1 tariko ong·genna. Ko an·ching DSTV-rang man·soa man·sojaokode agana gita man·jawa. Ja·mano uiaigen mo. Indakemna jemangan Ampati area-ni manderang na·simangba an·tangtangna simsake dongpachina. Ian je Bangalkon doke watachim uako chiringo gale donangani ja·mano bang·a songni manderang re·baemingna uko mande bang·e re·baani gimin ua namgijagipa bobildolrang uarangna kene katana aro bisongni salbaenggipa bike ge·sakoba galemna katahana. Indakemna banoni bajanin uarangko ring·a man·aba donga. Maina bike-ni biming nokgipa koma man·genchim ong·ode, bike biming nokgipa aro gipin second hand-ko ra·jagenchim ong·ode, uan kakia donggen. Indakemna da·alni kobolde iasan. Na·simangba an·tangtangna name dake dongpabo, na·simangko anga iakosan request ka·na gita ska. Ian police-rangna call ka·emna police-rang re·bajok, uko gariko police-rang ra·angana, police-rangni jakon da·ode thanao, police-rangni jako aro mandekoba hospital-ona watatahana. Na·simang sakantikon mitela, da·al salni bon·chotgipa kobolona. Bye bye.